Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta sekali enda, i bas tanggal 2 seh 8 Agustus 2020. Ope kita menaken perpulungen jabu-jabunta, mari sipuji lebe Tuhan, rende kita ibabai pemusik ras song leaderta. Sipersiapken pusuhta i bas ngaloken Kata Dibata, i bas perpulungen jabu-jabunta enda alu ras kita lebe ertoto. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, isehken kami pengataken bujur kami ku adep-adepenNdu, i bas kami banci denga ka megiken kataNdu arah perpulungen jabu-jabu kami sekali enda. Tuhanlah si mpengasup kami, nggargari isi pustakaNdu si badia enda, dingen mpepankensa pe i bas pusuh kami, gelahna i bas si kerina pe ipengasup kami, guna ngelakoken pedah Tuhan i bas kegeluhen kami. Ngerana Kam man kami, Tuhan, enggo sikap kami kerina i bas tole megiken kataNdu enda, terpuji ras ermulialah Kam, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi oratenta i bas perpulungen jabu-jabunta enda ibuat i bas Kitap Imamat 19 ayat 1 seh 3, bage pe kari i bas ayat 32. Imamat 19 ayat 1 seh 3 nina katana bagenda, e me kerna undang-undang kerna kebadian ras keadilen. Ikataken Tuhan man Musa, gelah ipesehna man perpulungen kalak Israel bagenda, "Badialah kam erkiteken Aku, Tuhan Dibatandu, badia kap. Kerina kam harus mehamat man nande ras bapandu, janah arus nginget wari Sabat, bagi si enggo Kuperentahken. Aku kap Tuhan Dibatandu." Ayat 32, "Mehamatlah man kalak si enggo metua, janah pehagalah Aku. Aku kap Tuhan." Selamat ulang tahun ikataken kami man bandu kam kerina orang tua kami Saitun. Ntah pe orang tua kami si enggo lansia berumur 60 tahun ku das, lansia muda, lansia tengah, lansia akhir. Meriah kal ukurta i bas litna lansia i bas tengah-tengah gerejanta. Lit Saitun i bas tengah-tengah gerejanta. Kam kerina keluarga, ma meriah nge ukurndu lit lansia, lit Saitun i bas tengah-tengah jabu. Lit denga nande bapanta i bas paksa enda. Adi ras kam ia genduari enda, kataken man bana, "Selamat ulang tahun, orang tua kami Saitun." Tatap ia, ciremi ia. Man bandu kam kerina orang tua kami Saitun. Ikataken kami man bandu, sangap kam i bas usiandu si enggo meganjang enda. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, memang langa bo tentu iakap orang tuanta e sangap man bana i bas ia enggo saitun e. Sebab i bas ia enggo saitun e banci jadi melala pinakit si erdenden i bas daging kulana, melala keluhen-keluhen si genduari enda igejapna i bas geluhna. E maka, labo mon-mon akapna sangap i bas si bagidi e. Jadi langa tentu kerina kalak si enggo metua e sangap akapna man bana. Tapi pe langa ka bo tentu melala pe pinakitna, la akapna sangap man bana e. Lit kang deba sangap akapna man bana, gia melala gia perbebenna. Secara khusus gerejanta GBKP pe ermeriah ukur, erdandanken i bas tanggal 15 Agustus enda. Saitun, e me sada lembaga i bas gerejanta sini ipanteki ndube guna ngepkep orang tuanta si enggo saitun banci enggo seh 29 tahun. E maka, siidah pe gerejanta enggo lit memfasilitasi kebutuhen orang tuanta i bas ngepkep ia, alu mendiriken Yapos, PPOS nina genduari enda. Gerejanta membuka sada ingan menampung orang tuanta si enggo saitun, guna ndalani wari-wari tuana. Sikap ia banci iaturken i je. Kerna perpanna, kerna pertunduhna, kerna pelayanen kinitekenna, kerna kesehatenna, iupayaken i je banci ialokenna kerina e mehuli. Ibuka enda pe nampati kita anak-anak i bas merawat, menghamati orang tuanta si enggo saitun e. Sebab memang si angka labo menukah merawat, mendampingi orang tua si enggo saitun. Erkiteken kesibukenta merawat anak-anakta ka, memimbing anak-anakta ka, anak kempu-kempuna. Merawat orang tua si amin pe enggo meganjang daging umurna, kesehatenna prima denga, mungkin la sulit. Tapi merawat, mendampingi orang tua si membutuhken waktu, pikiren, duit si la sitik, enda tentuna labo ka kerina kita ngasup. Dari segi ekonomi mungkin lit kendalanta, dari segi waktu, dari segi tenaga, dari segi keterampilen. Sebab mengasuh merawat orang tua si enggo lansia dengan berbagai keluhen, pinakit mental ntah pe fisik, membutuhken keterampilen si cukup ka nge i bas kita anak-anak. E maka, i bas kam kerina kekelengen kami, ngayak genduari ngasup kam ndalanisa e kerina, alu megenggeng, alu sabar, ikataken kami, kam luar biasa. Tapi lit ka kam lang, labo ikataken kami kam la luar biasa, tapi bage ka carana si banci ilakoken, si taruhken ka orang tuanta ku Yapos, gelahna Yapos e banci jadi temanta mendampingi ras mengasuh orang tuanta enda, gelah ola kal ia pagi erkitikna ukurna ateta. Ikataken kami, i bas si e pe ngasup kam ngelakokensa, kam luar biasa. Lit kang deba la ka ngasup ngelakokensa, sabap engkai, la ka lit danana, la ka denga ersada arih ras anak-anak si deban. La ka denga ngasup orang tuanta e menerima hal si bagenda, bagi ibuangken e ka kel akapna man bana. E dekam melala nge kesuliten-kesuliten i bas nalani si kerina. Tapi si jelas senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, mehamat nandangi orang tua enda perintah si nibereken Tuhan man banta lit i bas Pustaka Si Badia. Ras perintah e isejajarken ras nginget wari Sabat, mehamat man Dibata. Isejajarken ia i je, engkai maka bage? Si pertama, mehamat man orang tua enda, e sada kewajiben si la banci itawar-menawar, itawar-tawar. Harus, la lit i je komana. Harus silakoken enda. E maka, i bas perintah enda pe, lit ka i je janji maka kalak si ngelakokensa ngaloken pasu-pasu, kejuah-juahen, umur si nggedang i bas Tuhan nari. Jadi enda labo perintah si turun-temurun enggo bage kin nai iban orang tuanta, e maka bage ka silaksanaken. Lang, tapi enda i bas Tuhan nari. E maka bicara la gia siidah orang tuanta nai bage ilakokenna, kita si enggo ngaloken kata Dibata harus silakoken. La lit i je alasan-alasan, "I, aku la ngasup, aku la banci erkiteken kai." Melala mungkin alasan si banci sibereken. Tapi senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, mehamat man orang tua enda adalah sada kewajiben si arus ilakoken. Memang, mehamat man orang tua si sehat denga, ukurna pe jore denga, beluh ka ia menempatken diri, e dekam ise pe kuak ngasup nge. Tapi uga mehamat man orang tua si i bas geluhna ndube, labo ia ertanggung jawab, labo isekolahkenna anak e, lakokenna ka kekerasen nandangi anak. E mungkin kebingungen, kesuliten nge anak-anak e ngelakokensa. Sebab pengalamenna e banci membekas kal i bas ia. Si erbahansa perasaan si lit i bas ia, labo perasaan kasih terhadap orang tua. Labo perasaan utang i bas ia nandangi orang tua, tapi perasaan benci. Perasaan e banci saja enggo lanai lit pe. Lanai erpenggejapen ia nandangi orang tua e, lit kang bage. Sebab engkai? Ia anak si mengalami broken home. Kitik denga ia enggo itadingken orang tuana. E maka ia iasuh kalak. Si ngasuh ia ndai pe akapndu, labo ka banci jadi orang tua pengganti. Nang dekam adina jadi orang tua pengganti yang baik, mungkin tidak terlalu menyakitkan. Tapi tading ia i rumah bibina, tading ia i rumah mamina. Luar biasa penderitaan si inanamina i je. E maka nanam orang tua e labo idatna. Mungkin bas dalan geluhna enggo madin akapna mate, tapi la ka mate-mate. E dekam mehamat man orang tua ningen, megi kata e saja pe enggo banci turah kemarahen i bas ia. E maka kekelengen kami ni Tuhan Yesus Kristus, uga dage kita ngelakoken cara mehamat man orang tua, mehamat man si enggo metua ningen e. E maka iakap kami jenda pe perlu ka nge kita ngidah perintah enda bukan melihat kepada apa yang sudah kita alami. Karena Tuhan bisa memulihkan luka-luka kita. Jadi, kita ngenen ku bas Dibata si ngasup memulihkan luka-luka si enggo idatken kita i bas orang tuanta nari misalna. E maka janji si dibereken Dibata i bas kalak si nghamati orang tuana, e mekapken gedang umur, kejuah-juahen, ini adalah janji pemulihan. Janji pemulihan i bas ate ceda, ate mesui si ndube inanami kita. Kalak si mehamat man orang tuana bukan hanya untuk kepentingan orang tua itu, bukan hanya untuk menyenangkan orang tua, tapi pe untuk dirinta sendiri banci memulihkan luka-luka yang ada di dalam diri kita. Jadi, janji Tuhan e adalah janji pemulihan yang luar biasa man banta. Kekelengen kami i bas Yesus Kristus. Uga dage cara mehamat man orang tua i bas kegeluhenta, si pertama lebe i bas tengah gereja. Uga kita gereja ngidah orang tuanta enda sebagai berkat i bas tengah-tengah perpulungen. Secara keseluruhan GBKP enggo membuka Yapos. Inilah cara gereja untuk menghamati orang tua, menghamati kalak si enggo metua. Enca bage litna lembaga Saitun. Artina, Saitun e bukan lagi dipandang sebagai objek, tapi sebagai subjek. Adi mbarenda ia i bas kabit diakoni iban, genduari lanai. Ertina kai? Gereja juga melihat bahwa orang tua itu tetap memiliki peran yang luar biasa i bas tengah-tengah gereja untuk memberikan apa yang bisa mereka berikan, rikutken gegeh ras kengasupenna i bas masa si enggo metua enda. Lanai ia ngalo ngenca, tapi mere pe banci. Kai si iberekenna? Tentu labo bagi si gelgel e, gegeh ras si deban-si debanna. Lanai kin ngasup e ia merekensa, tapi lit si deban. Doa lansia. Ya, doa lansia. Totoken lansia e kerina pandita, pertua, diaken. Dia adalah subjek yang mengambil bagian perananna si cukup penting ka i bas gereja, menjadi tiang doa i bas tengah-tengah gereja. Reh buena waktuna guna ertoto. Reh buena waktuna guna banci menggumuli gereja arah ertoto. Apakah dia emeritus, apakah dia hanya anggota biasa. Jadi, lanai ia objek si hanya perlu iperdiateken, si hanya perlu ipekena-kena, tapi ia pe ngasup denga mereken geluhna guna mpekena-kena kai si lit i bas perpulungen Tuhan. Enca bage i bas gerejanta, banci tole silakoken erbage kegiaten mempersiapkan orang tua kita, lansia, menghadapi akhir hidup. Konseling ntah pe pastoral kematian nandangi orang tua. E pe perlu ilakoken, nuduhken kita mehamat man orang tuanta, gelahna banci pagi i bas pudi umur geluhna enda, ia tetap memiliki keyakinan bahwa tadingkenna doni enda, la ia erceda ate, tapi meriah ukurna sebab engkai si ijumpaina e mekapken Dibata. Melala kap deba la siap menghadapi kematen e. Lit deba siap ia dalam arti kai, ban enggo latihna akapna nggeluh. Labo ban senangna akapna menghadapi kematen e. Adi banci min orang tuanta e senang akapna menghadapi kematen e. E maka isampati gereja uga memulihkan hubungen ras anak-anak, ras permen, ras keluarga-keluarga. Idampingi orang tuanta enda i bas menyikapi penakit-penakit si lit i bas daging kulana. Mempersiapkan ia melihat Jerusalem yang baru itu. Seh maka kai? Yakin ia bahwa mate ia, tapi bas kematen e dat pasu-pasu akapna ia. Sebab yakin ia, uga pe ia masuk ku bas Jerusalem si mbaru. Imannya tetap kuat. I bas gereja, melala denga, i bas jabu kai? I bas jabu, si pertama lebe nghamati orang tua, bukan berarti membiarkan orang tua mencampuri urusan rumah tangga anak-anak. So lit kang deba dekam orang tua e. Ngayak genduari anak kin akapna kita. La akapna kita dewasa-dewasa, maka la akapna kita mampu mengurus perbulangenta, mengurus anak-anakta. Ikut atena lalap. Situhuna i bas si e, orang tua pe harus ka sadar bahwa ketika anak-anak itu sudah menikah, mereka sudah mampu untuk mengurus keluargana. Entah lit gia siakap la ngasup. Tapi harus kita mampu melihat dia mampu melakukannya. Jadi, i bas tengah jabu, kita menghormati orang tua bukan dengan membiarkan dia mengatur rumah tangga kita, lang. Tapi banci kang kita bersikap tegas i je. Tapi kai nina Martin Luther? Mehamat man orang tua berarti tidak membentak orang tua. La megang ngerana, la kasar ngerana man orang tua. Salah sada. Jadi, si deban-si deban e melala denga. Engkelengi ia, ntah uga gia mbarenda enggo silakokenna. Tapi sadar kita bahwa ia adalah orang tua. Ia si enggo ipake Dibata mpetubuh kita ku tengah-tengah doni enda. Ntah uga gia ndube kemampunna, la ia ngasup nekolahken kita, la ia ngasup membiayai hidup kita, la ia beluh uga mendewasakan kita, mendidik kita. Tapi dia sudah dipakai oleh Tuhan untuk melahirkan kita. Adi nandeta e, ndarat darehna tupung kita lahir e. Uga perjuangenna deba, gelah kita banci sekolah, ia tamat SD kita enggo isekolahkenna ngayak profesor deba, kam bage. Lit gia deba la ngasup nekolahken kita, tapi ipala-palaina uga makana kita banci jadi kalak si mehuli i bas doni enda. Jadi, si enggo e la tersesali kita. Tapi uga kemampunna bage enggo idalankenna. Dia adalah orang tua dan kita adalah anak. Ras Tuhan merintahken anak-anak guna mehamat man orang tua. Jadi kekelengenta kerina perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus. I samping si e, iakap kami, kita kerina si tubuh ku bas doni enda langa tentu pagi metua. Tapi kalak si tubuh kemungkinan besar akan menjadi tua. Kalak si tubuh ngenca banci jadi metua, adi la tubuh, dekam lo banci metua-metua, sabap la lit tubuh. Maka la gia kerina kita banci metua, tapi kalak si tubuh e kemungkinan besar akan menjadi tua. Menjadi tua tidak nyaman adina la sipersiapken. Maka man banta pe kerina si langa metua genduari enda perlu sipersiapken dirinta ngaloken usia tua e. Uga mempersiapken si enda kerinana, baik dari segi psikis, baik dari segi kesehatan. Enggo melala buku, melala hal si enggo isehken baik arah gereja, bage pe secara umum isehken i bas internet. Uga kita mempersiapkan diri kita di masa tua kita, umur 40 tahun kita, umur 50 tahun bagi kita, uga nge kita. Lahir memang bukan pilihan, tua juga bukan pilihan, tapi uga kita ndalani masa tua kita, itu adalah pilihan. Maka kai si ipanndu genduari e menentuken kam uga pagi metua. Kai si iukurkenndu genduari e menentuken pagi uga kam metua. Kai si rusur ilakokenndu genduari enda, e pagi menentuken uga kam metua. Adi genduari pe sicampuri ateta lalap urusen kalak, enggo metua pe pagi kita, la beluh-beluh kita la ncampuri urusen kalak. Maka uga kita genduari, ini adalah pilihan kita bagaimana nanti kita tua. Adina enggo sieteh nande bapanta pe lit diabetesna, kemungkinan besar kita juga akan mengalami diabetes. Tapi banci nge kita nande bapanta mate erkiteken diabetes, kita la mate erkiteken diabetes e. Uga carana? Tentu enda kerina enggo lit si ngaturken, si ngajarken kita i bas keahlinna, si nisehkenna baik arah buku, baik arah seminar, bage pe arah si deban-si debanna kerinana. Mari, erlajar kita i bas si e, gelahna ola pagi meserasa akap anak-anakta e enghamati kita. Ola pagi mberatsa akapna ngelakoken cara ndalanken enghamati kita. Ini adalah pilihan. Maka adi ateta kita ihamati ka i bas masa tua kita, sekaranglah juga saatna man banta si umur-umur produktif denga, 50, 40, 30, mari sipesikap kerina enda. Jangan terlena dengan kekuatan dan usia muda, karena suatu hari kita juga bisa menjadi tua. Enda me iakap kami si jadi perenungenta i bas perpulungen jabu-jabunta. Maka, ikataken kami sekali nari, selamat ulang tahun man kam orang tua kami, bage pe i bas masa-masa sulit enda tentu labo gampang akapndu ndalanisa, mari lebih kuat lagi berserah man Tuhan. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas katandu si enggo ialoken kami, petetap ukur kami ngkelengi orang tua kami, mehamat nandangi kalak si enggo metua, bage pe kami si nguda denga, banci mempersiapken diri kami, baik secara psikis, secara fisik, uga kami pagi i bas usia kami si enggo metua. Tuhan si mereken kepentaren man kami, ijadikenndu kami kalak si biak rukur, e maka la ngukurken uga cara ndatken duit e ngenca ilakoken kami, tapi ngukurken uga kami pagi i bas usia tua kami, banci enda ipergumulken kami alu manjar-anjar genduari nari. Erkiteken Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Mari sipuji Tuhan, sikataken bujur man Tuhan pe arah persembahan si nipepulung kita, rende kita ibabai pemusik ras song leaderta. Ertoto kita i bas persembahenta bage pe iumputi bas syafaat, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, ikataken kami bujur ku adep-adepenNdu, erkiteken kami pe i bas paksa enda banci denga ka nehken persembahen kami, pengataken bujur kami ku Tuhan. Isehken kami enda kerina Bapa, i bas kuasa ras keleng ateNdu, pengarapen kami ngena ate Tuhan persembahen kami enda, dingen ergunalah kerina enda i bas perdalinen gereja, terkhusus pe i bas gereja erbahan program guna nehken kehamaten nandangi orang tua kami si enggo lansia. I ja kehadirenna i bas tengah-tengah gereja jadi sada keriahen man kami. Erpengarapen kami i bas kami natap orang tua kami lansia enda, turah semangat kami, gendang ate kami nggeluh i babo doni enda, ras kai si enggo ilakokenna e Tuhan, enda kerina pe menyemangati kami guna ngelakoken si mehuli si enggo itidahkenna e, dingen terulin asa si enggo ilakokenna e pe banci ka ilakoken kami. Tuhan, erpengarapen kami kerina orang tua kami si enggo lansia i bas paksa enda, si cukup terbatas kerna gerakna, erkiteken kesuliten-kesuliten i bas daging kulana, kesuliten i bas kondisi-kondisi kegeluhenna, bage pe i bas situasi si genduari enda. PetetapNdu ukurna Bapa, gelahna i bas mendalani si enda kerina, la ia lupa, Tuhan engkawali ia, Tuhan nemani ia. Bage pe pengasupNdu ia, tetap muat bagin i bas perdalinen gereja, alu la erleja-leja notoken gereja i bas pelayanen, notoken pendeta, pertua, diaken, notoken anggota-anggota ngawan perpulungen si nguda denga, gelahna orang tua kami enda pe banci tuhu-tuhu nggejapken kehadirenna tuhu-tuhu iarapken erguna denga i tengah-tengah gereja. Bapa, melala orang tua kami si lanai akapna ia erguna i babo doni enda, erkiteken gegehna enggo urak, erkiteken kesehatenna pe enggo reh lemahna. Melala enda situasi erbahansa ia kote tuhu-tuhu, Tapi pengarapen kami arah perpulungen jabu-jabu enda, arah kataNdu si enggo idengkehkenna, banci igejapna, maka kehadirenna enda i bas kuasa ras keleng ate Tuhan, tuhu-tuhu labo jadi objek, tapi jadi subjek tetap i bas tengah-tengah gereja, i ja ia banci mereken gegeh ras kengasupenna alu kai si lit i bas ia genduari enda, nandangi pertumbuhen gereja, bage pe i bas tengah-tengah jabu. Melala ka orang tua kami si lanai ka ngasup, Tuhan, guna ndalani kegeluhen enda tetap aktif i bas situasi kesehatan si erbahansa ia harus tetap tading i rumah, bahkan ampar i bas ingan medemna, harus ibantu anak-anak i bas man i bas kebutuhan sehari-harina, tentuna enda pe melala jadi pergumulen i bas orang tua kami. Tuhan, man kami kerina anak-anak, bereken ka pe gegeh man kami, maka igejap kami kai si lakoken kami e, e mekapken kesangapen i bas kami anak si banci membalas kai si enggo ilakoken orang tua kami ndube nandangi kami. Alu bage Tuhan, tetap meriah ukur kami, tetap lit gegeh kami i bas nghamati orang tua kami enda. Bapa, ilakoken kami enda pe, igejap kami sebagai sada perentah i bas Tuhan nari. Alu bage Bapa, gia sedekah enda melala igejapken kami kekurangen-kekurangen orang tua kami, la e ipebelin kami, tapi uga Kam enggo menghadirken kami ku doni enda arah ia, tentu enda kerina Tuhan la kebetulan, tapi rencana Tuhan si nisehkenNdu i bas kegeluhen kami arah orang tua kami. Banci enda inget kami, alu bage Tuhan, kami kerina anak-anak pe banci alu bijaksana ngaloken ras mendampingi orang tua kami melalui hari-hari tuana. Bage pe Bapa, kami kerina anak-anak si nguda denga banci mempersiapken diri i bas menghadapi hari tua kami, sebab i bas kami kerina amin pe langa bo pasti jadi kalak si metua, tapi kemungkinen kami enda banci masuk ku bas usia tua. E maka i bas si e Tuhan, petetap ukur kami, i bas kesehaten kami, i bas psikis kami, guna mempersiapken diri kami i bas menghadapi usia tua e. Alu bage Tuhan, kami pe ikut muat bagin, la meserasa pagi akap anak-anak kami mehamat man kami, la bergumul ia alu latih, tapi banci Tuhan, ilakokenna e kerinana alu keriahen dingen kengasupen. E maka kami pe banci ndalanisa genduari enda jadi orang tua si bijaksana, orang tua si mehuli nandangi anak-anak kami, sebab kami ipake Tuhan guna ngepkep anak-anak kami enda. Bagem Bapa, pertoton kami enda, isehken kami ku Kam, kegeluhen orang tua kami, persembahen kami ras geluh kami kerina i bas kepkepen Tuhan si erkuasa. Erkiteken Yesus Kristus, reh kami ertoto dingen mari sisempurnaken pertotonta enda, alu pertoton si enggo iajarken Tuhan Yesus man banta, maka ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi si enggo ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta minggu si reh. Tuhan si masu-masu kita.